Ngonyaka ka-2018 wonke umhlali waseMzantsi uyasazi isiganeko esahlangana naso ikakhulu kwisebe leNtshona Koloni lokunqongophala kwamanzi. Urhulumente uthe wenza isigqibo sokucutha amanzi ngokomlinganiselo wama-35 ngosuku ngaphandle kokwazisa abahlali nokuthathela ingqalelo yabantu yenani labantu abahlala kuloo ndlu. Phantsi kwaloo ngcinezelo, ngentseni ethile ndivuka ngentsimbi yesithandathu iimpompo zomile akukho manzi. Kule ndlu ndinabantwana abahlanu, umama oneminyaka engama-81 ongaphilanga ongakwazi ukuhamba. Sifuneka sihlambile abantwana baye esikolweni. Kusasa ndiyane ndibenzele isidudu, namhlanje ikati ilele eziko akukho manzi. Ithoyilethi iyanuka, ndifaka umadubhulu ukugxotha iintsholongwane. Ndifuna isisombululo ndacinga mandifowunele umasipala ndicele uncedo. Umsebenzi wakhona uthe wandazisa ukuba sesiwugqithile umlinganiselo wosuku, ndothuke kakhulu. Omnye kuthiwa siya kuwufumana ngentsimbi yesine kusuku olulandelayo. Ndaxineka ingqondo wonke umntu apha endlini ezibuza ukuba sizalugqitha kanjani usuku ngaphandle kwamanzi. Ndinxunguphele ndacela kumakhelwane ukuba asiphokozele ibhakethi lamanzi angama-20 oku kuba siphokozelane, sihlambe, senze isidlo sakusasa. Engqondweni yam ndizibuzile ukuba xa besithi sifikile kumlinganiselo wosuku njani sivuka kusesekuseni. Ekuzameni ukuphanda ndifumanise ukuba ithoyilethi yam iyavuza iwakhuphe onke amanzi. Ndathi mandibuyele kumasipala ndibike lo mba. Undixelele umsebenzi wakhona ukuba xa unetayitile indlu iphantsi kwakho ingekho phantsi komasipala mandizilungiselele, abanokwazi ukundinceda. Ndaphelelwa ngamathemba namandla ke ngoku. Ukuzama ukusombulula le ngxaki ndikhangele umntu ebebizwa njengeplamba ekuhlaleni, ndacela andilungiselele. Uze nezixhobo zakhe wandiqinisekisa ukuba uyilungisile. Ngentseni elandelayo xa sivuka sivukele kwesayizolo, awekho amanzi. Le plamba ndifumanise into yokokuba ngunomgogwana nje owayencedisa uyise esaphila, akanawo amava walo mba ndinawo. Ndisashaqekile, ndinxunguphele ndizama ukuphuma kwesi sisombululo. Ndenze isigqibo sokuba ndisebenzise iisentanyana ebendizigcinile njengomntu ongaphangeliyo ongumzalikazi ozimeleyo. Ndiye kwihardware ekufuphi ukuyokufuna isekeni letanki ukuze nditshintshe eli ndinalo. Kuba lo mlinganiselo ungonelanga kubantu abasibhozo abahlala kule ndlu, ndiye ndaya kumasipala ndacetyiswa ukuba ndenze isifungo sokuba andiphangeli, ndize nesiqinisekiso sabantu abahlala kule ndlu, ndengezelwa amanzi ngama-70 eelithazi ngosuku. Savuya ukongezelwa ngoba kwenze umahluko, kodwa sisephantsi kolu xinezelo nolu nxunguphalo lwamanzi. Kungoko sihlala siwasebenzisa ngobuchule amanzi kwindlu yam. Amanzi yimpilo. NguBulelwa Somlotha, eNtshona Koloni, eKapa.